taddart di tmurt n Leqbayel, yeffeɣ-d wawal, yella yiwen n ugerruj. Ijerred ɣef lkaɣeḍ, lxir-is ur ikeffu. Sseɛd n win i t-yufan, arrac, tullas, ireggeb-iten lḥir. A tullas, sliɣ tella la carte di taddart, ila deg-s ugerruj. Lḥamt ad tt-id-nnadi. Lḥumt. Ay arrac, ay arrac, tullas n taddart ad ttnadin ɣef ugerruj. Ayya, ḍfret-iyi. A tullas, a tullas, dayen ufiɣ-tt! Tullas, yella wacu tfehmemt? Nekk ulac akk acu fehmeɣ. Dayen, ahan sɣersen-t warrac-nni. I tura, acu ara s-nxemmem i la carte-agi? Ẓran, ad nruḥ ar Dda Rabeḥ, netta ara ɣ-d-yafen tifrat. I tura, acu ara s-nxemmem i la carte-agi? Ẓriɣ, ad nruḥ ar Dda Rabeḥ, netta ara ɣ-d-yafen tifrat. Mselxir fell-awen a Dda Rabeḥ. Mselxir fell-akent a yessi. Acu kent-id-yecqan akka? A Dda Rabeḥ, ur nefhim ara acu teqqar la carte-agi. Awi-tt ad waliɣ a yessi. Tagi ad teqqim ɣur-i. Ma d kunemti, azekka ncallah, tameddit n wass, ad kent-id-afeɣ i tzemmurt n tbuzeggaɣt a yessi. Tanemmirt-ik a Dda Rabeḥ. Bla lemzeyya a yessi. Mselxir fell-awen a Dda Rabeḥ. Mselxir fell-awen a tarwa. Acu ken-id-icqan akka? A Dda Rabeḥ, ur fhimeɣ ara acu kan i tewreɣt-agi. Awi-d sani a mmi. Ad teẓriḍ a mmi, tagi eǧǧ-itt-id ar ɣur-i. Ma d kenwi, azekka ncallah, ad ken-id-afeɣ di tzemmurt n Tbuzeggaɣt a tarwa. Tanemmirt-ik a Dda Rabeḥ. Bla lemzeyya, bla lemzeyya a tarwa. Ih, kunemti, acu kent-id-iwwin ɣer da? I kunwi, acu ken-id-iwwin ɣer da? Nekni ad nettraǧu Dda Rabeḥ. Ihi ula d nekkenti, d Dda Rabeḥ i ɣ-d-yennan ad kent-id-afeɣ di tzemmurt n Tbuzeggaɣt. Mselxir fell-ak a Dda Rabeḥ. Mselxir fell-awen a tarwa. Talwit fell-awen a tarwa. Agerruj f i yi-tettnadim ata da. S iẓuran-is itekka. Deg wakal leḥlal ireṣṣa. D tadukli kan ay yebɣa. Mḥemmalet. Duklet. Agerruj-nwen ad iqqim i lebda. Lxir-is ur yettfaka. Acu tebɣiḍ ad teqsdeḍ s wawalen-ik a Dda Rabeḥ? Ur tefhimeḍ ara. Agerruj, d tazemmurt. Nniɣ-ak Dda Rabeḥ, zzin-as-d akk warrac n taddart. Ay, fell-as d-ihedder ɣef ugerruj. Agerruj? D acu d ugerruj i tqesdeḍ a gma? Agerruj d tazemmurt, d azemmur. Wagi kan i wa ad nruḥ ad t-id-nawi. Kkret ad nebdu tikli, ay arrac ḥercet, ḥercet. I wakken ad neg tiwizi, d agerruj ad nqelbet. Taddart akk ad s-d-nezzi, ad s-nruḥ yiwet yiwet. Taddart akk ad s-d-nezzi, ad s-nruḥ yiwet yiwet. D acu d agerruj-agi, wi ẓran anida yella? Amek ad nruḥ ad nnadi lḥaǧ ur nessin ara? Ad nesteqsi lɣaci anida yeffer waya. Ad nesteqsi lɣaci anida yeffer waya. Nufa-d cwiṭ lkaɣeḍ zdaxel txabit yerẓen. Deg-neɣ yiwen ur yessaweḍ anwa ad t-id-isneṭqen. Nuɣal ar tezzirt-nneɣ ur yefhim ula d yiwen. Nuɣal ar tezzirt-nneɣ ur yefhim ula d yiwen. Nuɣal s leɛjel tikli ɣas lekdeb ad ittleṣfa. Amusnaw i nettnadi aɣ-d-issefhem d acu-t wa. Nufa-d amɣar azemni atan d acu ɣ-d-yenna. Nufa-d amɣar azemni atan d acu ɣ-d-yenna. Ɣur-i terzem-d a tarwa, tazwara mreḥba yes-wen. Ayen akk ur tefhimem ara, d nekk a wen-t-isfehmen. Agerruj tebɣam yella, lameɛna tagar-awen. Agerruj tebɣam yella, lameɛna tagar-awen. Ul lxir la d-yeṭṭilli, rrbeḥ ata zdat tewwurt. Agerruj d tadukli, ma yella txedmem tamurt. Agerruj d lexlawi, d tenqelt akked tzemmurt. Agerruj d lqedd-ik n tzemmurt. Agerruc d lexlawi, ad telqeḍ